Ko ciaki melo matoa, aja tadi to macai. Sebelum kita lanjut, yuk like, subscribe, dan share ya. Semoga menjadi amal jariah buat kita semua. Terima kasih. Peserta pertama dari Kelurahan Watang Bacukiki, kepada Ayahanda Supriyadi dipersilakan. Melo ki lo kega, Indo? Melo ki lo posyandu ga? Oh. Ai pale lo uang sibawa ki lo posyandu ini. Koro itu dana. Koro itu tadi. Koro itu dana. Ya, nanti kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba indoku? Alhamdulillah, sehat-sehat to pada, sehat maneng moki di. Ya, iro nillau ko Puangnge supaya nadaki adisi-disingeng untuk berkumpul okko posyandue. Jadi, posyandue untuk marangkalingaki ada-ada adisingeng. Jadi, melo ka makkutana ko ini, aga yaseng ero lansia? Jadi, lansia itu, indoku amboku, lanjut usia atau dalam bahasa Bugisna, tomatoa. Jadi, menurut Undang-Undang Nomor 13 Tahun 98, makkedai lansia ero tomatoa umuruna 66 tahun yase. Jadi, ero lansia terbagi di tellu kelompok. Kelompok pertama, ero tomatoa malolo atau lansia muda, umuruna ero 66 tahun, ambo indoku, 66 tahun yase. Terus kelompok kedua, lansia atau tomatoa dewasa battoa, umuruna ero 70 tahun lo yase. Sementara kelompok ketellu, engka yaseng lansia paripurna. Umuruna ero 80 tahun yase. Jadi, ambo indoku, to malebbiku, willau kepada idi, to pada rajikki lo posyandue. Nasaba pede matoaki tu, pede mega lasai polei. Terutama itu lasa tomatoa itu hipertensi, kedua stroke, jantung, dan ore-ore. Jadi, ilokko ini tapada jagai kesehatatta, jagai anreta, tajagai tinrota, ero amboku aja ki toli maddoko. Jangan ki merokok, amboku. Jadi, jaga ki pernapasan, insya Allah bulan depan kita akan latihan pernapasan ki ambo indoku. Jadi, iye engka utiwi indoku yaseng I Punnungi. Iye termasuk lansia tangguh. Nasaba aga wasengngi lansia tangguh? Nasaba iye I Punnungi ale-alena tuo monro ko bolae ale-ale. Terus mannasu ale-ale, massessa ale-ale, lo massappa doi ale-ale. Engka dua anakna tapi de namelo nami anakna. Karena rajingngi bergerak, jadi wasengngi lansia tangguh. Engka to tu yaseng istilah makkukkuangnge ambo indoku, lansia mager. Aga tosi yaseng lansia mager? Lansia makuttu kedo atau malas gerak. Jadi, illau ko ini maneng, tapada jagai kesehatatta. Nasaba narekko de'ki melo jagai kesehatatta, itu mutotu napolei. Nah, setiap bulan, setiap uleng, loki ko posyandue, nasaba ko posyandue itu engka makanan tambahan narekki appo anakta. Engka totu matu appota natiwirekki susu, tinung lalo ero susue, supaya jadi segar tubuhta. De'na makkeda meloki manre, nappa kedo. Jadi, willau ko ini tapada jagai kesehatatta, ambo indoku. Jadi, ero nakapa wedding upodangiki, insya Allah bulan depan si topa disiruntu maneng si pemeng. Dan sebelumnya saya mengakhiri penyuluhan saya, saya akan bacakan sebuah puisi untuk tomatoakku I Punnungi. Judul puisinya Makkunrai ri Cappa'na Lalengnge. Engka makkunrai ri cappa'na lalengnge. Alena makkunrai asenna I Punnungi. Alena jokka sibawa pappoji. Alena jokka sibawa peddi. Alena jokka degaga cappa'na. Makkunrai ri cappa'na lalengnge. Siagi-siagi peddi'na, tette'i penno pappojinna. De'gaga tekkona najampangika, penno rasa bangga atinna. De'na engka nasadari tekkona, jokka tuttu ri ase'na dori-dorie. Makkunrai ri cappa'na lalengnge. Igaro, igaro, igaro makkunrai de'na tekko mabusuka, jampangika, iyanaro emmakku. Oh, Mak. Memang de' wita pengorbananta wettukku ijajiang. Ero nasso micawaki, naterritoki, nasaba marioka jajika ri lino. Tapi ero nasso de'na matu engka utajeng, nasaba de' matu ullei wajai pengorbananta. Liwe' peddi'na atikku, iya uleppessangekki tuo makasiasi ri lino. Oh, Mak, illau doangekka, tanapura engka to wettunna upakario-rioki ri lino lettu ri ahera. Oh, Mak, melo dampengnga iya maneng salakku, mappula biccuku lettu maloppoku makkokkoe. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan yang meriah untuk Kelurahan Watang Bacukiki. Ya, peserta selanjutnya dari Kelurahan Ujung Lare. Kami persilahkan dengan hormat. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo. Indo. Aga karebatta? Alhamdulillah. Meloka jolo cedde mappantung, Ibu, ah? Tangkalingai. Ko Gowa to Sinjai. Ko ciaki melo matoa, aja teri to macai. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa wahdahu la syarika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabe indo, ambo, walekki jolo aya. Iyaro name aya e intinna, aya terakhir e makkeda, sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pura paggenne'ni keperluatta okko linoe. Jadi aja natuli to yasengnge rezekita, kesehatatta. Nah, penyuluhanku makkukkue indo e, essoe tentang agaro tomatoa mabisi, tuo makanja, sibawa de'na panrasa-rasa. Agaro yaseng tomatoa mabisi? Tomatoa mabisi, madising watakkalena sibawa madising rohaninna. Magiro yaseng madising watakkalena? Iro idi indo ambo, yoko meloki madising watakkaletta, rajinki manre makanan sehat. Sayur-sayuran, bale, aja naro mega daging. Apa ko manreki daging, menre matu tensitta. Mengerti kita? Sepakat kita? Ya, alhamdulillah. Terus, iro yaseng malasa rohani atau malasa stunting. Naseng ibu wali kota, stunting rohani. Inaro perlu indo ambo. Yako malasa rohanitta, malasa maneng si watakkale. Pekko carana de'na malasa rohanitta? Iyanaro pamegai massikkiri, pamegai sempajatta di awal waktu, nappa toi mappikkiri positifki. Yang kedua, indo ambo, tau makanja. Iyanaro yaseng tau makanja, yo namo lansia, umuru'na matoa, tapi berkualitas mopi. makkeguna mopi okko sininna rupa tau. Pekkoro contona, engka lasa tanggu okko Uju Lare, Ibu, Indo, Ambo, Uju Lare, ha? Pabbalu cindolo, tapi iyalengngi inovasi okko Ibu Lurana, mabbalu cindolo pole okko daung kelor. Alhamdulillah, nacoba Ibu Wali Kota, dua napaccappu, Bu. Melo ki coba matu, Indo, Ambo? Melo coba? Insya Allah, walekki na, walekki insya Allah. Aga cindolo, Ibu? Cindolo sehat. Terus yang kedua, yaseng tuo makanja. Engka to okko Uju Lare yasengnge Oma Naomi. Oma, kegi ki Oma? Oma Naomi? Oma, Oma, cepat ke sini, Oma, Oma. Jangan lari, Oma. Nih, jangan lari, Oma, nanti jatuh ki ke sini. Wah, iya, siap tanggung. Tepuk tangan untuk Ibu Naomi. Iya, Ibu Naomi, Indo, Ambo, lupa lagi. Malasa jantung kasi. Dewa belle. Malasa jantung. Tapi beliau, alhamdulillah, na hidupna okko ODGJ. Aga yaseng ODGJ? Orang dalam gangguan jiwa. Walengngi jolo kesempatan cedde Ibu Naomi, kasih kesempatan untuk sepatah kata cedde Oma tentang lasa tanggu. Ya. Lansia tangguh. Bilang lansia tangguh. Yes, yes, yes. Oke, tepuk tangan untuk Ibu Naomi. Terima kasih, Oma. Terus yang ketiga atau ketellu, Indo, Ambo, agaro de nappanrasa-rasa. Iya, biasanya de nappanrasa-rasa, matoni malasani, tapi de nengka naddereke. De nengka naddereke. Contohnya, Indo, Ambo, purani manre daging, pura manre daging pole bottingnge. Le podangngi ko anakna, makkeda, "Indo, Ambo, aja tanre daging." De, aruttukengngi manre daging, nakkeda, "Cedde mi kasi." Sisenna mapeddi ulunna, menre tensinna, le podangngi ko anakna, magani. De nengka naddereke, ino biasa de nappanrasa-rasa. Terus engka to Indo, Ambo, okko Uju Lare, okko to Uju Lare iya Indo, Ambo. Lansia tangguh. Hah? Malasa lakkenna kasi. Berinovasi makkabua minyak, minyak terapi. Minyak terapi. Pura nacoba Ibu Wali Kota. Alhamdulillah, terima kasih Ibu Wali. Nacoba, alhamdulillah, makanja ladde gere pappeneddinna. Jadi, iya ko meki coba Ibu, loki okko Uju Lare na. Ya, oke. Terus, Indo, Ambo, madising-dising moki ga? Semangat ki? Ya. Iya melo mapedaki, iya ko umurutta 60-na, berarti siap-siap ni melo pulang kampung. Okko onratta yang sebenarna ri Puang Allahu Ta'ala. Makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, massalawaki guna, salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Makkeda Aisyah, umur 60 taung Nabi Muhammad, napassediangengngi alena tudang madeceng massikkiri sibawa massalawa supaya makanjai pappeneddinna rewe lao ri Puang Allahu Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu tadi tampilan dari Kelurahan Ujung Lare. Ya, perlu kami sampaikan bahwa pengumuman juara akan disampaikan usai kegiatan hari ini, yakni dari Kelurahan Kampung Pisang. Kepada Ibu Lurah untuk dipersilakan. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lumba-lumba ka sedding. Tangkalinga ga sadanna tung, tung. Indo, Ambo, madising mokki? Alhamdulillah. Jadi, iye essoe tettunga okko yolota maneng, de' wakkeda iya macca to de', maka to untuk menyampaikan cedde informasi. Jadi, iye essoe informasi tentang penyuluhan lansia. Nah, okko iye ruangangnge, tisseng ga yaseng lansia? Atau engka kapang lansia na kita bawa? Oh, degaga. Ya, lansia pada bisa maneng itu lanjut usia. Tette okko yolo meloka mabbicara, engka pasti pura tangkalinga gerakanna pemerintah yaseng Germas, Gerakan Masyarakat Hidup Sehat. Pura ki ga tangkalinga ero? Pasti pura tangkalinga, apalagi bongka HP ta tu, suka ki atau menonton drama Korea jadi kapang. Iya, jadi Gerakan Masyarakat Hidup Sehat itu, ku wissengnge iya, itu engka tellu poinna. Pertama, iyaro yaseng mega tomatoa de'na poji lo atau de'na rajin lo cek kesehatanna. Misalnya tu, cek kesehatan ki, khususna tomatoa ni, misalnya lepa, ade, manu-manu na sedding, oh, anu sedding, mamaja sedding, lupa jolo cek kesehatan ta. Tapi biasa tu engka tomatoa, ai, caka, caka lo, mitau ka sotti. Salah iro kapang. Apa de'na tu langsung piki cek kesehatan, langsung ki langsung sotti. Iya. Terus, engka to tomatoa biasa berpikiran ko isuroi lo maccek kesehatan, makkeda, "Ai, mawatang, makkamajaki." Iya. De', asa ji engka anunna pemerintah, Kota Parepare, engka call center 112. Tuh? Gratis. Iya, setiap kelurahan pasti tuli le kunjungi ro yaseng call center 112. Gratis, ibu-ibu, ambo. Gratis. Terus, engka to makkedami, "Ai, mitau ka na kalau mapparessa. Loka matu mapparessa, tampang ka matu lasakku lo runtu." Wah, salah to iro. Iyaro gunana loki cek kesehatanta secara rutin supaya tisseng makkeda, "Ah, garo lasakku, ah, garo anukku." Jadi, ko purani isseng makkeda engka lasakku, wedding diburai. De'na nametta, de'na nappa manu palasatta nappa tisseng. Oke. Sebelum lanjut ilo ko poin kedua, mani mita ibu-ibu iyawa. Aga jero napigau? Oh, dulu, dulu, engka tiro lagi kore. Engka mita Luna Maya. Engka deh, Luna Maya, nak ketemu Luna deh. Bisa aja Luna Maya. Luna Maya itu artinya lanjut usia makin gagah. Itu namanya. Oke, lanjut ya, saya lanjut ke poin kedua. Jadi, gerakanna pemerintah ro poin kedua ero, tepamegai manre buah-buahan sibawa sayur-sayuran. Kaju, buah-buah. Bisa moto? Jolo pikaki contohna, siapa tahu moto de' nisseng. Ai, magi, bisa ga ya? Lucu nih. Loka. Otti. Mabiccu lokana, Bu. Lele kadang sappa, oh, iya, runtu mabiccu. Loka lansia. Jadi, ya ko umurutta tu biasa, issengngi makkeda kepala lima kilo yase, biasa de'na kasi nulle manui kunya-kunya nu maka doe. Jadi, yanurakki seperti loka, atau mungkin kata lo bawa, oh, engka biasa ibu-ibu nakennani. diabetes, penyakit gula, engka passelena lame. Toh? Semua lame. Jadi, untuk idi maneng, ko tisseng alena, makkedai, manu-manu sedding, anukku perasaanku, biasa tu ko motoki, tappa takkejjameng ajeta okko anu, jangan lupa, mapeddi, umum kena lasakku ye. Dua lah kena kolesterol ga, atau darah tinggi ga, bisa moto pasti aleta to? Iya. Indo, Ambo, engka moki jadi ko yawa? Iya. Alhamdulillah. Lanjut ka okko poin ketiga. Poin ketiga itu, ya, harus ki rajin-rajin olahraga. Aktivitas fisikta. Engka tidak makkeda, masserring mokka si okko bolaku. Maccuci, mabessa penne mokka okko bolaku. Laing, Ibu. Misalnya to, ko anu loki, jokka-jokka. Mega onrang anu wedding onroi ke Parepare. Terutama lapangan di Makassar. Lo moki ko keliling-keliling. Keliling-keliling, keliling-keliling. Jadi makkoro, jadi kesimpulanna, ko tissenni aleta makkeda engka anukku je, masalah sekacede. Lo ni rajin terperiksa aleta. Intinya itu, penjagaan diri. Izin, Dewan Juri, sebelum saya menutup penyuluhan saya, melo ka mappantung elong. Ya, 7 detik lagi. Sarati. Ya, timer habis. Saratiku. Tomatoa. Aja heloi tomatoatta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan yang meriah. Oke. Ya, peserta selanjutnya, yakni dari Kelurahan Lapadde, atas nama Ibu Hajah Mardawati. Kepada Ibunda disilahkan dengan hormat. Tabe, Bu. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat tau malebbiku, para tim juri lomba ketahanan penyuluhan lansia. Yang saya hormati indo amboku, tomatoa malebbiku, iya engkae hadere ko onroangnge. Alhamdulillahirabbil alamin, wa syukurillah. Iyena ada kaminang sitinaja dirampe okko onrong mallarakkae, nasaba engkaki naleng adisi-disingeng, ajappa-jappangeng untu hadere okko onroangnge, maringkalinga siddi akkatta, siddi akkatta madeceng. Sebelum saya sampaikan tentang ada tiga faktor tentang ketahanan lansia, melo ka dulu mangkalinga karebatta indo, madisi-disi muki ga? Aga kareba, indo amboku? Madisi mua. Alhamdulillah, madisi-disi muki ga? Nah, terkait tentang ketahanan lansia, maka engka tellu faktor indo amboku yang harus diperhatikan. Ada nomor yang perlu diperhatikan adalah rutin cek kondisi kesehatan. Rutin cek kondisi kesehatan di sini apa itu, Ibu-ibu? Tensi. Apa itu tensi? Tetap periksa tekanan darahta okko puskesmas yang terdekat di daerahta. Dan bukan saja itu, asam urat, kolesterol, kita harus periksakan. Dan kita harus menjaga makanan, jangan terlalu banyak makan bergaram, gula dan berlemak. Tapi mari kita perbanyak makan buah, perbanyak buah-buah, sibawa sayur-sayurta. Nah, kenapa akhirnya utama yang umurta? Bukan saja itu yang Ibu-ibu, sampai kita mau lanjut ke yang ketiga itu daya ingat. Ini daya ingat perlu diperhatikan. Tapi biasa itu orang kacamata kono lah, dari kesampai. Nah, untuk menghindari, menghindari supaya tidak terjadi daya pikun, pikun ki ibu-ibu, maka perlu ki lo siruntu-runtu keluarga tadi nama rasa pi, tapi kita usahakan ni, ya ko lo ki siruntu setiap bulan, pas siapa tahu mending ki lo rindu-rindu supaya ibu pemikiran kembali normal atau kembali muda. Yang kedua itu berkumpul sama anak cucu ta supaya sehat pemikiran ta. Kalau wedding lo rekreasi sama keluarga ta. Ya, yang perlu diperhatikan itu, Ambo, oke, nonton aja lo cerita makkelo-kelo ki. Oh, amboku, oh, indoku, engkaulah pahlawan yang paling berharga. Addampengi anakmu bila ada salah, pengorbananmu tanpa balas jasa. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana paling indah adalah keluarga. Mutiara tiada tara adalah keluarga. Mutiara tiada tara adalah keluarga. Keluarga. Tabe, itu ambo teman-teman berpikir. Iya, narunnangnge beberapa rangkaian yang wedding usampaikan ki, ko maega yang umuru 60, tapamegeni sikiri-sikiri ta amala-amala berbicara apa. De' nawedding ipikkiriki lino, Ibu. De' nawedding ipikkiriki ero maraja lino mega barang-barang. Tapi marilah kita dipersiapkan anakta untuk menghadapi akhirat, untuk pulang kampung. Akhirat pulang kampung itu adalah kampung akhirat. Dan itulah tadi yang bisa saya sampaikan. Tennapodo penyampaian yang mabbarakka lao ri tomatoakku, ada yang sempurna itu hanya milik Allah. Segala kekurangan dan kesalahan datang dari saya. Dan baiklah, saya mengakhiri dengan mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan yang meriah. Kalau bilang ka lansia, madisingki na malampe sungatta. Nah, oke. Lansia. Oke, terima kasih. Oke, peserta selanjutnya dari Kelurahan Lakessi. Kepada Bunda disilakan. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, teppaja topada sukkuru makkaraja, nasaba nalemoki Puangnge adisi-disingeng maneng, atau pada engka kumpul, engka manengngi si ko onrong makkarajae. Tabe Indo, Ambo, taddampengika nulle mega de wissengngi, tapi aga salana lo sampeangekki. Iye lo sampeangekki aga-aga supaya sehatki. Yang pertama itu tinrota. Jaga tinrota, Indo, Ambo. Aja tapoji bagadangngi, nasaba meja, meja ero watakkaleta matoani. Aja tu begadang. Yang kedua, iyanaritu pola makan. Ero anreta tapakanjaki anreta. Manre-manreki buah, Indo, Ambo, supaya sehatki. Yang ketiga, biasa nallupai tomatoae, wae pute. Wae pute ero na apa? Nabutuhkan toi ye watakkalewe. Kada nanggap enteng tauwe, tapi penting. Tapi de nawedding mallebbi. Yang keempat, iyanaritu olahraga. Turi lomoki Indo, Ambo senam lansia okko pos lansiae. Yang kelima, sebenarnya masiri ka paui. Saba iya nakenna. Iyanaritu berat badan berlebihan. Macommo, na macommo apa, Kak? Baiklah. Engka tu pralansia. Ora kasi, engka pralansia. Pralansia tapi masih aktif. Aktif mopi, produktif. Tabe, Bu, mereki jolo, Bu. Oke, iye pralansiaku umuruna 55 taung, tapi itani jolo aktif ladde. Ladde, Bu. Tanya, Bu, kalau mau ki pos lansia? Ya, selalu terima paressa ka ke pos lansia. Ada engka to senam lansia setiap hari Sabtu. Jadi ero idi tomatoae pappada iya, tapadisingi aleta, tapakanjaki sumangetta. Yang pertama itu perbaiki ibadah dan sholat. Karena sholat juga itu termasuk olahraga. Pakanjaki anreta, pamegai buah-buahan, air putih. Ayo, Bu, turu yale moki vitamin. Ya. Bongka kaluhatta? Ya. Ah, kaluhatta, Bu. Oh, turu makan di kapal santa, Bu. Oh, makanya jaga pola makatta, Bu, di. Tabe terakhir, ada pesan dan kesanta. Ya, umurta wedding matoa, tapi ero sumangatta tetap mappada anu 17 taungnge. Lansia, aktif dan tangguh. Yes, ada tadi yang makalah anak mudae. Makasih. Beliau tidak, Bu. Tabe. Tabe Indo Ambo, ero nangi contona. Narekko le jaga anreta, aktifki, rajinni olahraga, ko engka pemerintah adakanni senam lansia, laoki cinampe, Ibu, cinampe ladde'ni. Cinampe Indo Ambo, laoki cinampe. Aja ta, anu, aja ta, apa asenna? Iri-iri, saling iri-iri. Engka pantungku, Bu, tentang siri-siri ati. Batu api nasappa isitti. Aga yala masiri ati ko engka moni disukkuruki. Engka to ayat. Iya ayat e semangat tauwe. Maponconi, tapi utama lalenna korangnge. Agaro? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pastina taisseng manenni. Mungkin iyana jolo sampai sampaikan, Ibu. Terus terang, tenre nak. Tabe, narekko engka ada-adakku meja, ako engka meja ko atitta, taddampengi ka Ibu Indo, Ambo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta selanjutnya dari Kelurahan Bukit Harapan. Ya, bersiap, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama, syukur maraja lao ri Puangnge, Puang marajata, Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba lettu makkukue nalekki umur malampe, nennia adisi-disingeng, nato pada wedding engka siruntu sikumpulu ri onrongnge. Salama nennia pappasalama lao ri Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro Nabi jellorengki laleng madeceng nennia malempue. Na insya Allah matu pada wettunna pada weddingki siruntu ri cenninna suruga, insya Allah. Amin. Pada iye, Ambo Indo, pada iye kesempatangnge tabe, Meloka rampeakki siddi dua ada-ada paddissengekku. Insya Allah aku bermanfaat ku idi. Pasti okko aku macoa-coani umurutta, pasti iye watakkaleta mammula toni madodong-dodong. Nah, erona de to wedding monro mi bawang ko bola, mallekku mi bawang, liu-liu, de to melo makkareso. Nah, ero saba'na haruski olahraga bara kuat iye fisikta. Nah, olahraga iya au meloe oke, sampai kaki ero segi yoga. Nah, iye yoga e selain untuk fisikta, aku saliweng, untuk aga fisik anu okko rohanitta. Jadi, olahraga toki sambil untuk sehat rohani, tuju towi lokko watakkaleta. Nah, mungkin wedding bolehki contoh cedde di. Ya Allah, buka sepatuku. Iye yoga e termasuk olahraga dena masussa, termasuk olahraga magampang. Jadi, cocok untuk lansia-lansia e, apalagi kan lansia-lansia e mammulani madodong-dodong, pasti dena nulle, engka sesa, dena nulle jokka e massu lao ri bola e. Jadi wedding okko bolata, yang penting engka niatta jolo. Nah, iye contona weddikki makkedde, ako mawatang mopi ajeta, weddikki makkedde, tapi ako de mawatang, wedding matoki tudang. Nah, ako tudang, oke, harus malempui ajeta di, jadi wedding bertahan pakai agak bata-bata ga, yang penting malempu iye. Tapi ako aga meloki aga tudang seppo ako makkuewe, tudang aga massulekka ya, asenna. Wedding toki massulekka. Jadi, makanya kapang ko massulekka na bawang, pasti mega tau nulle aga massulekka. Jadi, contohnya ya, Ibu to, iye kalau yoga, aturanna pertama ero pernafasannya. Jadi kan tomatoa mammulani, de na terlalu makanja pernafasanna. Nah, ero harus pakanjaki jolo pernafasannya. Jadi, contoh, tapallempu allekketta, tapallempu allekketta, tapanyamengi ni jolo. Ako manyameng ni tasedding, tapi anyawaki cedde, cedde mo pajemona, anu, mappada hiroki cedde-cedde, tapassusi cedde-cedde, makkero makkoli-koli, lettu manyameng tasedding, sambil weddikki tafokus iye pikiratta. Ya, Puang, terima kasih, talengnga umuru malampe, naweddikka engka mopa tudang-tudang oke olahraga untuk asukkurukekku lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, ako makanjani penedditta, makanjani penedditta, weddinni lette lokko gerka-gerka lengnge. Nah, gerka okko tu lansia ka gampang-gampang mo. Pertama, contoh mi, ini sebenarnya, mega sebenarnya gerkana, tapi boleh contoh bawang. Mappada ko tapenta mata makkue, wedding tapasero cedde badatta. Kan iye taggetteng ya ketta e. Jadi, iye sebenarnya gerakan gampang aja nih, tapi itu manfaatnya untuk kesehatan ta pasti besar sekali, maloppo ladde. Jadi, ero contohna. Makkero to bigo, jadi, iye harus ki engka wettutta bara wedding ki yoga sibawa maneng. Ero, terus, ero contohna itu untuk, apa, untuk poncingnge, wedding ki makke gayata. Tapi dari mata ero monrinna allotta atau oke, kalau yolo makkue, nah, iye kan wettatta oke. Pasti engka to fungsinna okko wettatta na oke, bagian koncitta oke untuk ketahananna. Jadi kayak anutta, sendi-senditta. Jadi iye, jadi kan gampang itu tudang ni, tapi ceruntukki sehatna. Tapi engka sebenarnya gerakan yoga tapi gak omo sesso. Menurut kita misalnya aga ero. Nah, iye gerakan yoga we, mau pada gerakan sempajangnge. Sujudki, taggettesi, rokokki, makkero. Jadi, sebenarnya amo de to olahraga ko. Makanya sempajatta, insya Allah, teruntuk tomi sehatna, teruntuk tomi ero anutta lao ri Puangnge, batinna, rohaninna. Mungkin cukup mi kapang makkero, atau walekki cedde, engka tu ero. Makkeda, assempajakki, assempajakki, millau toba lao ri Puangnge, Mauni tuoi 1000 taung, ko de tassempajang aga gunana. Jadi, mega olahraga, kanjaki sempajatta, akko meloki selain sempajang, kanjaki olahragata untuk jadi lansia tangguh. Wassalamualaikum. Ko waktu di, nulle makkui kapang, semoga akko engka waktu pengengnge, to malampe umurutta, to pada wedding siruntu pengeng, weddikki lakukan yoga bersama lansia-lansia okko kelurahatta masing-masing. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi tampilan dari Kelurahan Bukit Harapan. Ya, bagi ibu-ibu yang mau senam, bisa langsung ke Kelurahan Bukit Harapan dengan coachnya yang cantik. Oke. Selanjutnya, dari Kelurahan Bumi Harapan, atas nama Ibu Hasna Kabba. Kepada Bunda disilakan. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah pada siang ini kita berkumpul atas berkat nama Allah yang Maha Kuasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kedua kalinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo indoku iye maraja kesi, maksudna iye upojie, engke hadir maneng, maksudna mangoloi lomai maringkalinga penyuluhan ketahanan lansia, lansia sehat, berkualitas, dan mandiri. Kemudian, harus saya sampaikan dulu, mari kita bernyanyi, yaitu Aku bisa menjadi lansia sehat terus-menerus, berkualitas dan mandiri. Aku bisa menjadi lansia sehat terus-menerus, berkualitas dan mandiri. Nah, yang terhormat Bapak, Ibu, yang Ibu yang saya hormati, dan semua peserta, dan lansia yang saya hormati, kebetulan tidak hadir, tapi ya dianggap hadir. Ilalenna wettu iye upuminasai palettukekki ada-ada assiparengngerangeng mammuarai mappadeceng lao ri idi maneng. Engka tu penyuluhan essoe upalettukekki, yaitu ketahanan lansia, lansia sehat, berkualitas, dan mandiri. Jadi, pekkogi carana supaya sehatki lansia, yaitu pammulanna atau nomor siddi, yaitu aja tasalai sempajatta, iyaro parellu. Aja tasalai sempajatta, banyak, pamegai baca Koratta, berzikir dan beribadah macam lainnya. Misalnya itu pamega sempajatta, apa'na ko matoani, aja namega ipigau, iyaro parellu sempajatta, iparellu ladde lao ri Puangnge. Kemudian, perbanyak baca Al-Quran. Di sini misalnya, kalau malam Jumat, biasanya orang tua-tua kita itu harus diajarkan juga membaca ayat pendek atau panjang. Jangan rumah itu dijadikan sebagai kuburan. Rumah itu sunyi. Setiap hari kalau bisa, orang-orang tua kita, kemalebbiku, supaya ero indo-indo, ambo, nenek-nenekta, supaya maringerraki lao ri Puang Allah Ta'ala. Maduanna, pabbiasa aleta mappepaccing. Maksud mappepaccing okkoe, mappammulai ujung rambut sampai ujung kaki. Iyaro tomatoakku kasi iya, iya malebbikku, ko malampe uluatta, nenek-nenek, ambo, indo, sekiranya iteppa-teppani uluatta supaya cantik-cantikki, ipappada tu tak malolo, mabbedda-beddaki, matinjuki, supaya makanjaki rita paimeng. Kemudian yang ketiga, pabbiasa aleta manre yang gizi yang seimbang. Aja na tappa manreki jolo ko ele'i. Iya makanja ko ele'i, manreki jolo loka. Loka Manurung yang pura inasu, yanre taddua atau tattellu. Kemudian berikutnya, untuk supaya sehat juga, sehat, ko cedde ko elei, manre toni golla cella taccecce, atau dan sebagainya. Kemudian berikutnya yang ketiga, pabbiasai aleta sipakatau, sipakalebbi padatta rupa tau. Berikutnya, enggak turun. Berikutnya itu tuli micawa-cawa ki ambo indo. Ya, pabbiasa aleta simicawa ki, aja tuli macai ki. Kalau micawa-cawa ki, kita juga di sini, seakan-akan di sini kita kembali berumur muda, ya, sehat kembali. Berikutnya, ada pun saya sampaikan di sini yaitu motto lansia. Yang pertama yaitu bahagia. Bagaimana caranya kita bahagia? Yaitu yang pertama, B, berat badan berlebihan dihindari. Maksudnya di sini, ya, ko matane aleta ambo indo, de nulle yakka aleta ko matane ki. Jadi ko mabiccu ki, maringang aleta yakka. Kemudian A, aturlah makanan dengan gizi seimbang. Maksudnya di sini, sebelum kita makan, mesti manre ambo indo, aja tapamanre ki jolo nanre. Yang pammula yaitu buah-buahan, misalnya loka, apel, dan sebagainya. Kemudian H, hindari faktor-faktor risiko penyakit tidak menular, PTM, misalnya tekanan darah tinggi, penyakit menular, dan kencing manis dan sebagainya. Kemudian A, agar terus berguna, lakukan kegiatan atau hobi yang bermanfaat. Maksudnya di sini agar terus melakukan kegiatan hobi, misalnya ibu ambo engka hobitta, misalnya pappojiki mattaneng-taneng, agi taneng ko bali bola, agi taneng ko, maksudnya pekerangatta, mappeternak ayam juga dan sebagainya, sesuai dengan hobitta. Tappoji makkelo-kelo, makkelo bolata, makkaroke ki. Berikutnya, G, gerak badan terus wajib dilakukan. Olahraga ki ambo indo, supaya itu uretta makkette-kette i. Berikutnya, iman dan takwa ditingkatkan serta kelola stres. Maksudnya di sini, iman dan takwa senantiasa kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya yaitu lima, yaitu A, agar awasi dengan melakukan pemeriksaan kesehatan secara Waktu tinggal 30 detik lagi. Kesimpulannya, kesehatan sangat berharga ambo indo. Sehat ki parellu ladde. Apa panna de to madising, de gaga yulle ijama, ya de to madising. Ya ko madising ki, mega aga-aga, mega aga-aga yulle ijama-jama. Bisa ki beraktivitas. Ya, time. Dan bisa mandiri, jangan tergantung kepada orang lain selama madising mompiki. Jadi dengan demikian, jokka-jokka ki lo ri wanuae majukiki, aja talupai lo masigi e massempajang. Nah, kulino masih mana jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi penampilan dari Kelurahan Bumi Harapan. Beri aplaus yang meriah. Aja ni talupai massempajatta. Ya, saya tes lagi tadi, yel-yelnya. Lansia, madisingki namalampe sungatta. Ulang, lansia. Oke, masih semangat Ibu-ibu? Ya, peserta selanjutnya dari Kelurahan Ujung Baru. Kepada Ibu disilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukkuruki ri Puangnge maraja nasaba naleng maneng mopiki adisengeng sehingga weddikki sitemu maneng okko onrongnge nabarakkai Puangnge. Alhamdulillah, Apa'na mega muita tomatoakku engka pole tudang-tudang sipulung mangkalingai ada-ada bermanfaat melo'i usampaikan. Tabe, Indo, Ambo, bagaimana mu pappeneddingta? Alhamdulillah. Iya ro Ambo, Indo, ko manuni umuru'e, aja na tuli tapikkiriki linoe. Ero pentingnge ipikkiriki, magi na makanja pappeneddingnge, makanja watakkale, sehat-sehat manengngi watakkale, wedding mopa tasipulung-pulung sibawa anakta, appota, bara aja na engka maneng lasae pole. Magi mappakka makkoro, apa'na iyaro lasae idi motu napolei. Nakko makanja tuttu pikirangnge, insya Allah makanja toi kesehatanta. Yang pertama, indokku, ambokku, ero melo sampaikanki. Mega tu ko matoani makke, anuki apa? Tuli engka maneng ero lasae. Engka niaseng darah tinggi, engka niaseng kolesterol, engka niaseng penyakit gula. Aja tapikkiri maneng ero penyakit e. Makkedaki, "Ei, mitokka manre ero anu e. Narasaika matu." Aja, apa madosaki tu ko ianui anre-anre, apa na ero anre ciptaanna Puangnge wa Ta'ala. Nah, iyaro engkaro tipsna Nabitta, ko meloki tuli sehat jiwa dan raga, rajinki mandi subuh. Dioki ko meloki massumpajang subuh, dioki jolo, setidaknya sebelum tette 5 subuh, dioki tasile ulutta. Iyaro sunnana Nabitta, naharapkan ladde'i Nabitta bara taciodero anunna, pesananna. Karena kalau narekko marajuki dio ko subui, lancar peredaran darahta. Jauh, mabela ero yaseng darah tinggi. Nah, ero nako tuli melo kita matinro, matinro, matinro. Nakennaki matu aga ro yaseng. Engka ro nako, engka ro istilahna bombang liu. Cocok ni ga? Cocok ni? Ya, bombang liu. Aja tuli matinro, matinro bawang. Engka tu wettunna to matinro, engka tu wettunna to bergerak-bergerak. Yang kedua, indokku, ambokku, ero melo usampaikan. Engka ro yaseng senam jantung. Magi ero senam jantungnge parellu ipigau? Gampang ladde'ni, contohna to, makkeni je. Makkeni. Nah, iya gerakangnge biasa engka ke puskesmas, engka ke kelurahangnge, alaki contoh, ero yaseng senam jantung. Jantung itu adalah supaya ero senam jantungnya berfungsi supaya peredaran darahta lancar. Nah, iyaro ko lancar peredaran darah e, lancar toni tu kesehatan pole. Mabela ero penyakit e. Jadi, ero dua nange tapi ko rajinki dio subuh, rajinki senam jantung. Nah, yang ketiga, rajinki manre makanan sehat. Aja na tamanre ero goreng-gorengangnge, anu, ero rebus-rebus e tanre, bara, apa namanya? Mami manre mattama. Malomo mati. Tania malomo. Beda, apa? Beda makanan yang digoreng dengan yang direbus. Nah, ini kalau direbus lebih sehat, insya Allah lebih sehat dibanding makanan yang digoreng. Tapaham maneng ni ke ero upodakki indokku, ambokku, tapaham maneng ni? Oh, alhamdulillah. Ero pesan-pesanakku, rajingki makkutana makkada, "Mage ro gerakangnge engka gere yaseng senam jantung?" Podangngi anakta, podangngi appota, napitakki ko YouTube, engka tu ko YouTube. Makkada, "Pitangnga jolo, Nak, tegero yaseng senam jantung, makanja gare ipigau ero senam jantung." Nah, ero nanta anu, ko engka si wettutta aja tetuli melo liu-liu bawang, mabbareke, mappikkiri, magani je, magani anakku, magani jako, aja maneng natapikkiriki ero aleta, Nak, bara madising-disingki, sipakkario-rioki, sipulung-pulung anakta sibawa appota. Ero na jolo usampaikanki, tomatoakku malebbi'e, semoga aga ada-ada uwadakki makkigunai ko aleta, dan sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk, oke, peserta selanjutnya dari Kelurahan Sumpang Minangae. Silakan. Ya. Time dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga karebatta iye essoe, Bapak, Ibu, tomatoakku malebbi'e, pada madising? Alhamdulillah, narekko pada madising malemmuakki. Sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba naremopi adisingeng sipulung-pulung sipakaita rupa donroang malebbitta. Nulle pada makkutana manekki ri laleng atitta di, Bapak Ibu, aga napigau ibu riase, melo maga? Nennia akkattaku, meloka sisumpu bicara, bahasi ritellae riaseng lansia sehat, hidup berkualitas dan mandiri. Ada tapaham manengngi garo bettuanna? Sisekki mappikkiri, sisekki maringkalinga lettu aga ritellae lansia, iyanatu menre pikkiratta, tomatoa maega lasanna, tomatoa de nulle marigaga. Engkana tomatoa kenna lasa rematik, asam urat, kolesterol, ma. Nennia iya manenro nabuang manengngi wettutta sibawa duitta, nasaba campu'ni ipake mabbura. Sitongennaro tomatoakku malebbi'e, weddingngi mancaji, weddingngi mabbere paddissengeng ri padanna rupa tau namancaji panutang ri lingkunganna. Bapak Ibu, tomatoakku malebbi'e engkae hadir ri essoe, tapada taissengngi garo aga ripigau naweddingngi seha'i tubutta sibawa pikiratta. Di, de kapang namarigaga to padakki, di? Siddi. Pada laoki ri onroanna tomatoae mapparessa, iyanaritu ritellae posbindu dan pos lansia. Akkero onroangnge weddikki mapparessa tekanan, mapparessa darah, narekkopi vitamin. Gratis, Bapak Ibu, degaga ripuru biaya. Dua. Dua, tapadecengi pola anreta. Aja'na tanre ero nasapa'e lasatta. Lao toki sipulung-pulung sipakario-rio ri kelompo'na senam lansia, maciyoki senam, seha'i jantutta. Siruntu topi paddissengeng, iyanaritu ritellae Germas, Gerakan Masyarakat Sehat. Tellu, mibbuki siddi jama-jamang ero weddingnge ipirasai wassele'na mappada. Bapak Ibu, tomatoakku, mattaneng-tanengki. Engkana ibalu, engka tona wedding ianre atau mibbuki keterampilan. Bapak Ibu, pandanganna agama sellengnge ri lalenna lansiae makkeda betapa itu orang tua sangat-sangat dihargai. Nennia ro makkedai tuli pakatutui ero tomatoatta, tuli pakarajai macoae. Engka to pura wangkalinga ro wettukku massikola, makkeda gurukku, ati malulu'e mitu riala panwa bola. Bapak Ibu tomatoakku malebbi'e, nullero lettu akkoe wedding upadakku, apa iyemi paddissengeng uwissengnge ri lalenna lansiae. Narekko engka atassalangeng ri laleng ada-adakku, addampengengnga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi penampilan dari Kelurahan Sumpang Minangae. Ya, selanjutnya. Ya, selanjutnya dari Kelurahan Kampung Baru. Kepada Ibu, disilakan. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkaki maneng okkoe, napinreng mopiki sunge dan kesehatan, sehingga kita masih ada bertemu di tempat yang insya Allah diberkahi ini. Aga kareba maneng, Indo Ambo, Bu? Alhamdulillah. Tabe, engkaka okkoe, melo, tania melo pappagguru lo Indo Amboku, tapi melo ma memberikan informasi, mudah-mudahan ini bermanfaat untuk Indo Amboku semuanya. Iya, iya, melo waleng informasi mengenai kesehatan lansia, lansia yang sehat, hidup berkualitas dan mandiri. Jadi, menjadi lansia atau lanjut usia itu suatu kepastian atau sunnatullah, seperti ri laleng Al-Quran e, dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Yasin ayat 68, Allah dikatakan bahwa ketika kita diberikan, apa, diberikan umur yang panjang oleh Allah, maka kita akan mengalami yang namanya usia lanjut, dan itu kita akan mengalami yang namanya keadaan yang lemah seperti keadaan semula. Jadi, kesehatan lansia itu bisa dari kesehatan fisik dan kesehatan fisik, iyanatu kesehatan watakkaleta, watakkaleta dan kesehatan mental itu, yang kedua kesehatan mental iyanatu pappeneddinta. Bagaimana caranya supaya pappeneddinta toli makanja, makanja pappeneddinta. Kesehatan yang pertama itu kesehatan fisik bisa kita jaga dengan yang pertama, ijagai pola makannya dan kita akan menghindari makanan-makanan yang berpantang dengan usia lansia, misalnya, apa, makanan massantang-santangnge, mamminya'e, macenning ladde, apa, mapejje ladde. Pokoknya hindari maneng ero yang berpantangan sibawa yang lanjut usia. Kemudian yang kedua itu rajinki melakukan olahraga atau aktivitas-aktivitas yang ringan. Jadi, bisa dengan bangun subuh, jalan-jalan pagi keliling di sekitar rumah, kemudian melakukan mappabbiring, mappabbiring di dalam rumah, kemudian pokoknya melakukan aktivitas yang ringan. Kemudian yang ketiga itu adalah dengan rajin ke posyandu lansia. Jadi, rajin mopi ga lo posyandu lansia ya, Bapak Ibu? Alhamdulillah. Jadi, itu posyandu lansia, pemerintah Dan yang kedua lagi, kesehatan yang perlu dijaga adalah kesehatan mental lansia. Kesehatan mentalta itu bisa dengan beberapa cara. Yang pertama, rajin beribadah. Kalau kita sudah lansia, rajin-rajin bikin beribadah, rajin beribadah, berzikir, massikkiri-sikkiriki, mendekatkan dirilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bisa juga kita ini anak-anaknya yang mempunyai orang tua yang lansia, toli rajinki mendengarkan curhat-curhatnya orang tuata, supaya mereka juga perasaannya senang, seperti itu. Kemudian apa, jangki emosi juga kalau misalnya orang tuata cerita kemudian tidak nyambung, biasa tidak nyambung, idi anakna emosi ni, melo ni macce. Nah, jangan ki seperti itu, karena lansia itu memang keadaannya kembali seperti anak bayi, seperti itu. Mungkin ero mi bawang sempat lo sampaikan pada hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi tampilan dari Kelurahan Kampung Baru. Ya, selanjutnya nomor urut 11 dari Kelurahan Jalur Mangga. Mantap. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sukkuru maraja lo ri Puang Allah Ta'ala, apa'na yesto engka mopi sipulung-pulung untuk maringkalinga tentang lansia. Yasengnge lansia, iyanatu tomatoa lanjut usia, lampe umuru'na. Yang mappammula fisikna, tubuhna mulai ni kurang psikomotoriknya dan sensoriknya. Itu yang menurut Undang-Undang Nomor 13 Tahun 1998. Jadi, untuk menjadi lansia tangguh, karena iya program pemerintah makkokkoe, pekko menciptakan lansia tangguh. Aja'na apa ya, menyusahkan bagi generasi muda berikutnya. Ya. Jadi ada engka pitu natetapkan pemerintah untuk menjadi lansia tangguh. Yang berada macam waktunna, insya Allah ubahas manemui. Ya. Ya. Yang pertama, ada yasengnge dimensi spiritual. Yero yasengnge pekko carana lansia yero pemahaman makkada tatarima keadatta, aja tameroi magala. Tapakanjaki matti sumpajatta, karena sumpajang to itu adalah gerakan untuk bagaimana agar supaya psikomotorik itu makanjai. De taboleng-boleng. Yang kedua, engka yasengnge dimensi intelektual, ya. Jadi, mega tomatoa wettunna malolo, makanja produktif, magalai menciptakan sesuatu. Jadi, iya ko matoaki, iya ko engka tomatoa termasuk iya anak muda, jadi idi anak-anak e, aja taccangi tomatoatta mappigau aga-aga. Aja ni Mbo, aja ni Ndo, aja. Apana iya ko tasuro mammekko, maka de na mampu psikomotoriknya. Engka seddi lansia, ya, wisseng, pole Kelurahan Galung Maloang, ya. Tabe Ibu Elsa Lomeki, ya. Iya na contoh tau lansia tangguh, ya. Ya, iya Ibu Elsa. perempuan istri tentara lebih aktif, banyak berolahraga. Jadi, di samping kita mendampingi suami di dalam menjalankan tugas, kita juga banyak bisa berolahraga. Cocok, ya. Sedangkan okko Al-Qur'an di surah Ar-Rum ayat 54, naseng Puang Allah Ta'ala, iyatu tauwe ijajiangngi dalam keadaan lemah. Kemudian ipancaji si magala, matu ipancaji si malolo, matu melemah. Karena memang Puang Allah Ta'ala itu dia maha kuasa, ya. Jadi, yang mau misalnya mau ki monro le, de, matu lettuki matoa, matu makkulikki ro. Coba engka iyenne Bu Elsa. Ya, iye napigau Bu Elsa sossoe. Makkabua limbah dari kresek, ya. Makkabua limbah dari kresek. Nah, itu ya. Nah, oke, terima kasih Bu Elsa. Nah, oke. Nah, terima kasih Bu Elsa. Ya, jadi makkokkoe iya lebih menekankan okko anak mudae. Engka tugas berat yang harus kita lakukan. Yang pertama, ya, kalau mau ki makanja matu iya ko lansia ki, karena kita akan menuju ke sana. Lo ki matu koro masa lansia, apana iya baru priori orang hidup, ya. Masa lansia aga, aga mau dipigau, marejji ki boleh ke ya. Aga, aga kita pigau, massalawa ki ga maga ga, ya. Yang kedua, iya, apa, makkokkoe, tapakanjaki lingkungatta, tadukung iyaro kasi lansiata, apana iyatu lansiae tau yang melo mopi kasi ihargai, melo ihargai, sebenarnya pura matoi jago, ya, pura matoi jago riolo. Cuma apana kondisi fisiknya yang menurun, akhirnya de na kasi monro mani. Tapi yang selalu tarengi anu, tarengi kesibukan, maka dia tidak akan, de na anu kaku, de na anu serta apa ya, pikun-pikun, ya. Nah, iyaro. Pada emakku, pribadi emakku guru. Ya, iya, esso-esso aga pun napigau, de uwaccangi, Bu. Itu anunna, urat tinronna emakku, apa anak guru SD, penno bobbo. Jadi napoi mabbacae, jadi bukan matu maddiskusi siwaya. Eh, nakala jago ka. Kalau dia, iya mau alena mabbaca surah, menghafal ayat, pasti misseng. Nah, demikian ya. Jadi, ya sampai ki aja ka, inti utama yang saya sampaikan ya, aja kasi taccallengi ro tomatoatta. Ya, ko melo lo marreuni, silahkan. Ya. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Ya, sebelah. Ya, selanjutnya. Selanjutnya dari Kelurahan Labungka. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada kabar ibu, ambo? Tabe. Engka tau ya, makkeda, pene matoa seddi tau, pene de'gaga to pakkuranna, mega to lasa napolei. Mani ala-alanna de wedding riparetta, ripada bolae yale. Nasaba mancaji lasa lao ri tomatoatta. Aja lalo, aja lalo gaga, ibu-ibu e. Peserta diharap ketenangannya. Engka berarti. makkokkoe, taniana wettunna pappadai anana'e tomatoatta, nasaba megana tomatoa nakarato maloloe. Mantap, Bu Lurah. Napakanjaki ampe'na, maressa nennia nulle mopa menjalani alena. Tapi saya mau panggilkan sedikit lansiaku. Loki mai, Bu. Iye, Pak. Iya, tidak ada giginya. Awe, iye, iye, ini tomatoae. Aja muakkada-makkada aga. Iye, OTG. Semua OTG. Orang tanpa gigi. Iye, iye, saya balita. Bayi 50 tahun. Mantap. Kita mana tua usai gue? Balita. Tapi balita. Udah, belum? Semangat, 45. Bukan. Pada-pada, Kak. Jolo-jolo, Kakak, Assalamualaikum, mancaji akkaruwatta lao ri alekku. Nennia salamaki kepada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk Lurah. Ya. Ya, selanjutnya kita beralih ke nomor urut 13, yakni Kelurahan Tira Sompa. Kelurahan Tira Sompa. Ya, mana dia orangnya? Mana dia orangnya? Kelurahan Tira Sompa. Ada di bawah. Oke, kita next ke nomor urut 14, yakni Kelurahan Campa Galung. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, aga karebatta? Sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Engkaki monro, engkaki sipulung-pulung ko onroangnge. Sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, engkaki sipulung-pulung ko onroangnge sibawa tomatoa lansiae. Aga riaseng lansia? Iyaro lansia iyaro tomatoa matanre umuru'na 60 taung lo yase. Tomatoa iyaro weddingngi iparakai anrena, iparakai anrena, cemmena, ajana na siang amat. Germas iyaro gerakan masyarakat untuk sehat, sehat, sehat dan hidup. Ya, penonton diharap tenang. Engka, engka, jokka-jokka kilo. tomatoatta makkokkoe, program pemerintah e mega ladde, engka yaseng posbindu, engka to yaseng call center 112. Ko call center 112, pada lo manekki mapparessa ko posbindue. Setiap ero kelurahan pasti engka posbindunna. Cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan yang meriah untuk Kelurahan Cappagau. Kita lanjut ke kelurahan selanjutnya, yakni Kelurahan Lemoe. Sebelum kita lanjut, yuk like, subscribe, dan share ya. Semoga menjadi amal jariah buat kita semua. Terima kasih. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madising-dising moki ga, Indo, Ambo? Alhamdulillah. Sukkuruki maraja lao ri sesena Puang Allahu Ta'ala, nasaba engka mopa nawerekki adising-disingeng nennia asalamakeng, naweddikki sitarupa ri onrang malebbie iyehe. Makkutoparo paimeng nawerekki weddikki mappassalawa nennia mappassalama ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Engkaga tettong riolota, nasaba engka melo upalettukekki ada-ada pappangaja itellae ketahanan lansia. Yaseng toi adising-disingeng ri umuru macoae. Nasaba ko macoani umuru itu, Ibu, Indo, Ambo, megani kurang okko ri watakkaleta. Lokega iyaro? Nala disesa taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Tapi engka mopa nasesa. Na iyanaro nasesae parellui dijagai. Pekko carana jagai iyaro nasesae? Dijagai. Dupa-dupang wedding ripogau. Nomoro seddi, ijagai pola makatta. Aga tala pola makan, bisa ga, Ambo? Oh, iye. Itella pola makan, Ambo, ipadecengi ero anreta. Ipadecengi ero anre engka yaseng gizi seimbang. Iyaro tella gizi seimbang, engka tella karbohidrat, engka tella protein, engka tella nabati. Bisa moga ero, Ambo? Upahami. Oh, iyaro tellae karbohidrat, Ambo, engka yaseng nanre. Lame. Iya maneng yaseng, Ambo? Lame, engka yaseng barelle. Barelle, iya maneng yaseng nappa, iyaro proteinna engka yaseng tello, bale, daging, iya maneng yaseng makanan sehat. Kaju-kaju, manreki kaju-kaju maega, sibawa buah-buah. Makkoro mo yaseng makanan sehat. Nappa wedding toki iyaro masenna, padecengi olahragata. Tissa moga tella olahraga, Mbo? Iyaro tella olahraga, Mbo. Tella olahraga, de'na makkeda maga amo jokka-jokka mi ko ele-kelei. Aja na tau lari pa yaseng olahraga. De'to, laoki massempajang, mabbere jama okko masigi'e, pada-pada mato yaseng olahraga. Nasaba jokkaki yako mauni mabbanni to ko masigi'e, to jokka nombo mabbere jama. Mbo to? Iya, nasaba ko to massempajang itu pada-pada matoi olahraga. Nasaba ko takabbere itu Allah Akbar. Kakkedo-kedo maneng ro watakkalewe, olahraga maneng bosenna iyaro, Mbo. Olahraga maneng. Nappa ko rokoki, kakkedo toni ro lekke'e. De'na maneng apa tokkoki si, sujuki si, olahraga maneng mo asenna iyaro, Mbo. Tapahanni ro, Mbo? Oh, iya. Engka to yaseng istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup. Itellae istirahat yang cukup. Ko puraki massempajang loro, aja tu tau makkalawang, Mbo. Aja tau makkalawang. Puraki massempajang loro, matinro-tinroki silampe. Nappa iya ko wenniwi, iya ko wenniwi, aja nang tette istirahat tamatinro. Kanjakanna itu 7 jam, matinroki, wedding to naliweng. Nappa motoki siko subui, massempajang subuh. Makkoro, Mbo, puraki massempajang subuh, tudang-tudangki si massikkiri, nappa lao si jokka-jokka ele. Makkoro, Mbo. Nappa engka to lao, jagai ro kesehatangnge, laoki mapparessa ko, laoki mapparessa kesehatatta, ri semua kan mapparessa, Mbo. Oke, laona mapparessa. Oh, onrong tella mapparessa itu, engka tella anu puskesmas, engka to tella posyandu lansia, engka to tella posbindu. Nah, okkoni ro lao ko, ya ko engka pengumuman ko masigi e, laoni mapparessa, nasaba itu lasae ko de iparessa, de tuli rissenni. Nasaba makkattu makaladde maega lasa, engka nayaseng kolesterol, engka nayaseng hipertensi, engka to nayaseng diabetes, engka to nayaseng asam urat, maka maega. Ya ko de taparessai, de tisseng lasatta pada aga. Makkoro, Mbo, tessenni. Iya, kasih banyak, Nak. Iya, makkoro engka mopa wedding ijagai assisumpungetta ri padatta rupa tau. Parellu toi ijagai supaya aja to sisala-sala pada idi mabbali bola. De nawedding sisala-sala pada idi mabbali bola. Ipadecengi ro assisumpungengnge. Pada matoi iyaro engka keluargata mabela, sumpulolota mabela, engka natella makkukkue HP, canggih ni, jadi tuli mattelpon-telponni sibawa mabbicara. Makkoro, Mbo. Jadi begini aga nasengnge anak muda mappece. Pisani tappana, sausi nyawa bisik-bisik si. Makkoro, Mbo. Nappa engka to aja na galing sussa pikiran. Okko pikirangnge de aja to masussa. Pakanjaki manutta narekko engka masussa, alaki tasbih, massikkiri-sikkiriki. Waktu tinggal 30 detik lagi. Itu. Nah, makkoniro denre engka ada-ada upalettukekki, mammuare di makkeguna di watakkaleta, idi maneng indo ambo, narekko engka adakku tassala, addampengika maraja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya, lanjut lagi kita paressa, Mbo. Paressaki. Oke, selanjutnya kita ke nomor urut 16, yakni dari Kelurahan Mallusetasi. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hormat, mohon diri. Tabe, saya menggunakan bahasa saya sendiri, yaitu bahasa Enrekang. Sukkuruki, sukkuruki lao Puang Allah Ta'ala karena nabengki kamanakarang sebangasan na sempat hadir jonte dalam acara, apa, penyuluhan lomba ketahanan lansia dengan menggunakan bahasa daerah. Begitu berat perjuangan orang tua seorang atau seorang ibu, begitu besar perjuangan orang tua kita atau ibu di dalam mendidik dan membesarkan anak-anaknya, mulai dari mengandung kita sampai najajiangki selama kurang lebih 9 bulan, hingga melahirkan dengan perjuangan antara hidup dan mati, dan menyusui tidak kenal lelah, eda menikana apa, eda monakwa bojo, apa, mengantuk, tapi orang tua tetap menjalaninya dengan ikhlas. Madoangki manyameng tomatoatta, cukupki terapkan hatinya PKK. Apa di sana hatinya PKK? Hatinya PKK, H yaitu hindari, hindariki makkada kaja, makkada matombo lako tomatoatta. A, amatiki, dengarkanki, pesaningiki apa nasanga tomatoatta, walaupun tidak ada fokus lako tomatoatta, tapi anggaplah, apa, seakan-akan kita fokus ke orang tua. A, yaitu amati. Sudah tadi. T, yaitu taati. Taatiki perintahna. Selama tasanga makessing, tapesaddingi. Yang kegajai, tolaki, tapi dengan bahasa yang santun. I, yaitu ikhlas. Ikhlaski rawa tomatoatta, yakinki bahwa jamma tomatoatta adalah suatu ibadah. Nya, yaitu nyaman, nyaman. Tapenyameng-nyamengi tomatoatta, apalagi di masa tuanya, apa, tapenyameng-nyamengi. P, yaitu perlakukan. Perlakukanni tomatoatta selembut mungkin. K, yaitu kalem. Setiap orang tua tatta madonjo, tatta madonjo anakna. Jadi, hindariki patersinggung tomatoatta, maksudnya hindariki makkada-kada matombo lako tomatoatta, karena tomatoa sensitif, madoi sedikit-sedikit mojo, cidi-cidi peccusi. Jadi tahindari to disanga kada-kada matombo, angginna tersinggung tomatoatta. K, yaitu katakan, tapani tomatoatta, tattaki ku sayang dalam setiap momen, setiap momen, dimanapun, kapanpun, tattaki ku ngarang. Iya. Jadi, kesempatan to, tomatoatta umpama malas mandi, makuttu menjio. Jadi matumba carata ta bujui supaya madangi menjio. Indo, ambe, memiki menjio, na manyameng-nyameng pappeseddingta, na tuli sehat-sehatki, na kesehatki, kami tu anakta pasti manyameng to nasedding, bahagia to nasedding anakta ke sehat punalaki. Yake makkuntu kumande, seumpama orang tua malas makan, kita sampaikan, Indo, malemiki kumande, anggi tatuli, anggi de makkutu-kutu bang kumande, sanga cidi-cidi, magaja omi pappeseddingta, pusing momiki to anak e, magaja ita sedding. Saya rasa cuma itu yang bisa saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi dari Kelurahan Bulusulasi. Ya, selanjutnya nomor urut 17 dari Kelurahan Lompoe. Ya, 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 ya. Tunggu, tunggu, tunggu. Waktu dimulai sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka 10 pangkaukeng idi tomatoae, iya riaseng lansia. Umuru'na 60 taung lo yase, yakko 55 taung yasengngi pralansia. Nomoro siddi, upodangngi ambo'ku aja natapajaini mappelo. Apa iyaro pelo'e bolea tu lasa, morengi, posoni, nacarepa toi paru-parutta. Nomoro dua, tapakancaki anreta ko meloki madising. Tatoroi. Nomoro tellu, ko laoki massempajang subuh, aja talisu matinro paimeng, laoki jokka-jokka pakkette-kette uretta. Nomoro eppa. Indo, ambo. Tajagai tanenna aleta. Aja tapenrei tanenna aleta, pa iya ko macoani tu, pede lao esso, pede biccu bititta. Nomoro lima. Akkaritutuki ko tamaki onrong lioe, tapadecengi paringerratta lao ri Puangnge. Nomoro enneng. Indo, ambo. Mapatoki lao mapparessangngi adisingetta. Apa iya ko macoani, megani tu lasa, menre tekanan darae, menre toni kolesterol e, sibawa gollae. Nomoro pitu. Ambo, yakko makatai aleta, aja takattangi pada makkattangi anu, macoani manipi oritta. Makkaritu toni, tamanyamani, tacapu-capuni. Apa yakko malo'ni tu, ciani paja. Nomoro arua, mapatoki lao bola doko'e. Iya riaseng bola doko'e rumah sakit. Mapparessangngi aleta, apa yakko macoani untu'e, pede esso, pede de nulle, de naga pakkulleang. Nomoro arua, ambo, indo, aja kutuli macai. Tapakanjaki pappineditta, tasipakario-rio sibawa anampota. Nomoro asera. Yakko macoani sipata mase-maseki, yakko weddingngi lisuki pada botting barue paimeng. Sining papparingerrakku, aja tallupai millau doang lao ri Puangnge, meloki madising. Massimanna pale, makkuaniro paddissengekku lao ri lansiae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi penampilan dari Kelurahan Longkoe. Kita tes lagi yel-yelnya. Masih ingat? Lansia. Oh, lupa. Lansia madisiki na malampe sungata. Oke, ulang. Lansia madisiki na malampe sungata. Amin. Ya, selanjutnya nomor urut 18 dari Kelurahan Lumpue. Bapak Ibu disilakan. Ya, tunggu, tunggu, tunggu. Waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, bapak-bapak, ibu-ibu. Aga karebatta? Baji-baji jeki. Saya kurang dengar suaranya. Baji-baji jeki. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya berharap semua yang hadir di dalam ruangan ini semuanya sehat, gembira, dan membawa berkah bersama dalam menghadiri acara kali ini. Amin ya rabbal alamin. ki makan makanan sehat, diberikan penyuluhan, diberikan apa tips-tips untuk menjaga daya tahan tubuhta untuk lebih sehat, lebih bugar, dan menjaga daya ingat kita sebagai lansia yang sudah agak-agak menurun. Ibu-ibu sekalian, yang ke dimensi ketiga yaitu kita harus sehat secara mental. Karena kita tidak dapat bahagia kalau di dalam diri dan hati kita tidak bahagia. Pertama-tama kita harus mencari kebahagiaan apa, kesenangan kita apa, seperti misalnya hobi kita apa, untuk kita bisa jadi lansia yang lebih mandiri. Misal hobi menjahit, hobi apa, kita bisa menyalurkannya dan menghasilkan. Jadi, untuk lebih produktif, bisa dipasarkan di media sosial, dibantu dengan saudara atau keluarga. Dan untuk mendapatkan kesehatan secara mental juga, kita harus menjaga kualitas diri kita dan kualitas hubungan kita dengan sesama. Jadi, kita menjaga hubungan baik dengan sesama, seperti sering berinteraksi dengan tetangga. Jangan di kamar terus sebagai lansia, harus semangat. Sekian penjelasan dari saya. Dan sebelum saya menutup ini, saya ingin berpantun sedikit. Air laut pasang surut. Air laut pasang surut. Jangan lupa membeli kelapa parut. Usia lanjut, semangat, jangan sampai surut. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi penampilan dari Kelurahan. Ya, selanjutnya kita beralih ke nomor urut 19, yakni Kelurahan Ujung Campang. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan thayyiban mubarakan fih. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ya, tabe Indo, Ambo, aga karebatta? Alhamdulillah. Alhamdulillah, tapakaraja sukkurutta di supaya, apa, supaya rajin, anu, tapakaraja sukkurutta supaya ditambai dalleta pole Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko makessing atitta, tapakarajai sukkurutta, tapakessingi atitta, insya Allah akan, apa, insya Allah lancar dalleta. Sitongenna idi maneng jamaki, jama artinya calon mati, di calon mati. Jadi, idi sitongenna maneng, namo lansiaki, namo anak-anak biccu, calon mati maneng, idi jama maneng. Ya, jadi, idi monroki ri linoe, apa, takumpului bokkotta untuk siap-siapki lisu lao kampotta. Kenroe kampotta, kampotta sitongenna ero ko suruga. Jadi, takumpul maneng ero, apa, bokkotta untuk lisuki lao kampotta lao suruga. Ya, iya, untuk, meloka, apa, malekki, anu, disengekku tentang, supaya matu ko mateki, aga, matu ko mateki, insya Allah, husnul khotimah. Melo manekki ka mate husnul khotimah? Alhamdulillah, iya, podakki di sini. Rajikki tajaga wae jennetta, tajaga wae jennetta, ko Jende'ta. Yang kedua, rajin apa, laoki, jokkaki lao mabbere jama okko masigi e. Ya, alhamdulillah, makkukkue megani tomatoa di, megani tomatoa jokka lao masigi e mabbere jama, alhamdulillah. Ya, yang ketiga, ketellu, ero, tajagai ero siddi sempajang, lettu sempajang berikutnya. Misalnya, sempajang magaribi, lettu sempajang isya, tajagai ero, ya, isaki, apa, sholat sunnah setelah sholat maghrib, atau mengajiki ko masjid. Alhamdulillah, ko laoka pole Makassar, ka biasa leppakka ko okko masigi e, mega wita tomatoa. Jadi semangat ini, semangat untuk mencapai ero husnul khotimahna. Iya. Melo ka makkutana. Iyaro ko motoki tengnga benni kan biasa takkitta to? Biasa iya takkitta ko motoki tengnga benni. Biasa. Iya. Melo ka podakki doana, engka doana pitu mi. De'na mega, pitu mi. Jadi hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah, barang siapa yang membaca doa ini, insya Allah akan dikabulkan doanya, akan di, apa, akan diampuni dosanya, dan apabila dia menjalankan sholat, melakukan wudu dan melakukan sholat, terima sholatnya. Apa itu? Satu, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billah. Tambah satu, Allahummaghfirli. Akan diijabah doata, akan diampuni dosata, dan akan diterima sholatta. Ya, cukup sekian saja mungkin apa yang saya sampaikan, di. Semoga bosan dan sedih. Kasih lagi satu doa, nah. Doa, kalau mau diterima amalta, apa? Lupa ini. Lagi masih banyak. Ya, udah, udah. Ya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Itu doanya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya, sudah cukup ini. Ya, sudah habis waktunya. Ya, tabe. Dan sekian dan terima kasih. Mohon maaf apabila ada kesalahan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi tampilan dari Kelurahan Ujung Sabbang. Ada tadi ke lao masigi e. Ya, selanjutnya. Ya, selanjutnya dari Kelurahan Watang Soreang, kita sambut Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Watang Soreang. Ya, waktu dimulai dari sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukkuruki mappoji ri sesena arajangnge Allahu Ta'ala, nalempuki umuru wedding sipulung-pulung ri onroangnge, katoro siddi akkattata, yaitu penyuluhan umuru lansia. Salawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaro Nabi jello lempurekki umma sellengnge. Pamalebbikku engkae hadere. Perlu diperhatikan iye makkukkue, egana na anre-anre, megae campuranna, weddingnge makkasolang ilarang watakkaleta, terutama iye umuru tau macoae, weddinni tu nakura-kurangi anrena. Nah, iye to wita to iye macoa-coae umuruna, mega tona anre-anre, toli nanre iye anu nasapa'e engkae papolei lasa. Biasa koloni mangacara, de' nissengngi engkana manre daging-daging, engka tona manre canggoreng, de' nissengngi lasanna. Apa iye makkukkue lasae megani pappolei, bangsanana lasa hipertensi. Iye totu yaseng hipertensi, iye yaseng pappenreng darah. Engka to yaseng lasa kolesterol. Iyetu lasa kolesterol e biasa pada moi ciri-cirinna iye tekanan darae, biasa mapeddi-peddi ga ulutta, mapeddi ga uttutta. Jadi to malebbiku, iyena makkukkue, tomatoae aja'na takura-kurangini weddingnge tanre. Takurang toni ero bangsanana teng sibawa kopi. Aja to taminung soda, iye engka sodana, bangsanana Fanta, Sprite, takurang-kurangi maneng ero weddingnge, de wedding papolei lasa. To malebbiku iye engka hadere. Perlu to diperhatikan bahwa idi tomatoae weddikki olahraga. Amo cinampe'mi olahragata, amo 5 wenne, weddikki lo jokka-jokka, lao tapenre-penre ga limatta atau ajeta ga, iye ko de tolle lo jokka-jokka, atau toni onroatta olahraga, tapenre-penre aje, jalan di tempat ki ga, limatta ga tapenre-penre makkue. Engka toro yaseng ilaleng akorangnge makkeda ayat 23 surah Al-Isra makkeda idi tau maloloe aja tagerra-gerrai tomatoatta, ko weddingngi tapakarajai iye tomatoatta. Makkoniro kapang ada-adakku iye kue, taddampengengnga ko engka ada-adakku tassala. Moga kasi moki indo. Sukkuruki engka maneng sipulung-pulung akko onroangnge iye. Ko engka ada-adakku, taddampengika. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi penampilan dari Ketua PKK Kelurahan Watang Soreang. Selanjutnya, nomor urut 21, kita panggil Ketua PKK Kelurahan Bukit Indah. Mana dia orangnya? Mana dia orangnya? Mana dia orangnya? Ya. Kelurahan Bukit Indah. Ya. Waktu dimulai dari sekarang. Jangan ngeyel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Tabe, karena saya tidak tahu bahasa Bugis, jadi minta maaf kalau saya bawa teks sedikit. Sukkuruki mappoji lao Puang Allah Ta'ala, pada engkaki iya essoe sipulung-pulung pada meloki mangkalinga penyuluhan lansia anti mager. Apa itu lansia anti mager? Nah, arega tomatoa madising tuo makanja newai alena. Tabe, bicara memang riolo, apa na iya, tania ka tau Cipuleng. Jadi minta maaf kalau banyak salah kata. Serius, tomatoa malebbikku. Pekkoi weddinna idi tomatoae, wedding madising. Na pura taisseng manenni, manenni puranna kurang mi galatta. De'na pada riolo wattutta malolo. Mantap itu. Pappenne'ta sibawa paringngeranta mammulani makkurang. Iko de'gaga tona anatta tero sibola, muddani toni okko anatta, pasti menjadi baper ni. Akhirnya tattambai lasatta. Magi mabbicara makkoro, apa'na iya pura ualami sibawa tomatoakku. Apalagi mabelai monro tomatoakku. Terkadang baper ni, apa, menelpon, disuruh pulang, apalagi kalau sakit, nah, bercampur di bahasaku ni, Bapak Ji. Nah, apalagi kalau sakit, nah, kita selama, saya selama di Pare, kadang baik kalau dalam 2 bulan, saya pergi menjenguk. Kadang mungkin selama namanya orang tua, tomatoa, anu, apa, mulai ni baper, sedikit-sedikit kok, oh. Engka toni, hanya bilang, "Ih, mabbali-bali ko." Tabe, idi engka mopa tomatoatta, na de'ta sibola, aja lalo taluppai lo celle-cellengi, taccinampe. Apa ko manyamengngi pappannyinna tomatoatta, namo malasa, tette'i madising nasedding. Ko tuli tajampangi moi tomatoatta. Ko madisingngi sibawa makanja'ni pappannyinta, tajampangini aleta. Padanna anreki kaju-kaju, pada kaju keloro. Mega vitaminna. Mega vitaminna, mega gizinna. Anu, sibawa buah-buahan. Takurangini manre cenning-cenningnge. Tapamegai minung wae pute. Iya, biasai mappelo, takurangini. Takurangi. Ko weddingngi tappappistaui. Tappappistaui, makkuto anre lunra'e, tammega istirahatta. Tabe, engka tu makkukkue posyandu lansia, posyandu tomatoa. Jadi pada laoki mapparessa lasatta. Engka maneng tu papparessae okko ri padanna cek gula, tekanan darah, kolesterol, asam urat, biasa to engka senam lansia. Manyamengngi makkokkoe, apana engka manenni napassadia pamarentae. Idi mani ko meloki malasa. Na dettoni majai alias free, gratis. Engka to yaseng call center. 112. 112. Nalauiki tiap Jumat. Apa manenni ga pekko naweddingki madising aja nakenna lasa. Iyako meloki madising ko weddinni aja natuli pabbura melo yanre. Makanja iyako pammegai anggoloanta naliso kamponta, namasaiki Puang Allah Ta'ala, pammegai padecenganta lao pada rupa tau. Supaya manyamengngi pappaneditta liso kampongnge. Engka ko laleng Qur'angnge surah Al-Baqarah ayat 1 395, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Natopada abbereangngi pallolongemmu ri lalenna Puangnge, aja naengka tabbuangngi aleta ri lalenna paggaukanta. Appigau madecengki sitongenna Puang Allahu Ta'ala mappoji ri tau makessingnge. Engka pantungku. Sebelum penutup. De'gaga anging, de'gaga guttu. Pole moi bosi, manenna maraja. Talaini sipa, mangngana na makuttu. Pappolei gau kessing na makanja. Lansia madisingki na malampe sungetta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi penampilan Ketua TP-PKK Kota Parepare di setiap kelurahan terkait lomba penyuluhan ketahanan lansia dengan bahasa ibu. Ya, perlu saya sampaikan bahwa ada dua yang tidak hadir, yakni Kelurahan Kampung Baru. Kelurahan Tiro Sompa, maaf, dengan Kelurahan Ujung Bulu. Ya, selanjutnya saya persilakan untuk Dewan Juri untuk memberikan arahan atau beberapa masukan, tips kepada peserta. Kepada Ibu Dian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sambil menunggu Dewan Juri, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK yang didampingi oleh suami tercinta. Masih ada suami tercinta mendampingi di sini? Suami siaga, terutama Ujul Langit. Ya, jadi Dewan Juri sebentar akan mengumumkan langsung. Kenapa kami pilih nanti, ibu-ibu bilang begini, "Susah aja ya kali ki lomba ibu PKK." Kenapa, Ibu? Supaya bahasa kita tidak terlupakan. Jangan sampai ada anak-anak kita yang bertanya, kita bilang, "Tidak tahu, Nak. Mama tidak dapat seperti itu dulu." Nah, kalau ada seperti ini pasti berusaha ki. Tadi saya kasih jempol Ibu Lurah Bunda. Bukan orang Bugis kan? Bukan orang Bugis ya. Tapi ada usaha, ada usaha sehingga akhirnya dia tahu. Ya, iya. Ada usaha. Jadi Ibu Lurah yang bukan orang Bugis, tapi dia berusaha untuk tampil berbahasa Bugis di depan umum, berarti itu sudah ada usaha. Kemudian jarang-jarang kita lihat suamita berbicara di depan umum. Pasti. Ternyata itu tadi suamita bilang, "Ternyata semakin cantik setelah dia berbicara." Selanjutnya, kenapa juga bahasa daerah, kenapa bahasa Bugis? Karena yang kita hadapi nanti adalah lansia. Sebaiknya kita menggunakan bahasa mereka. Lebih akrab kalau kita menggunakan bahasa daerah. Lebih menyentuh, ya, lebih menyentuh. Kemudian, kenapa Ibu Ketua Tim Penggerak PKK? Supaya Ibu Ketua Tim Penggerak PKK juga merasakan bagaimana rasanya ikut lomba. Jangan hanya perintah saja kader. Ya, sehingga seperti itu. Nanti yang juara satu akan menyuruh di depan Bapak Wali Kota pada hari. Iya. Jadi, lomba yang kita laksanakan pada 3 hari, kita sudah 3 hari, Bu, ya, 3 hari, insya Allah lanjut besok, lanjut besok. Jadi besok ada lomba paredi di tempat ini, lomba simulasi paredi, tolong kita support kader-kaderta yang kita ikutkan, karena ibu-ibu adalah support suami yang menjadi tangga-tangga ke depan meraih masa depan yang lebih ceria. Iya. Karena kalau tidak ada ibu-ibu, jangan dicuek sama suamita, Bu. Jangan lalo dicuek. Apalagi kalau Pak Lurah lama kasihan 24 jam biasa di, apa namanya, mengurus warganya. Jangan cepat baper, Bu, ya. Jangan cepat baper sama Ibu, Pak Lurah. Cocok, Pak Lurah? Ya. Kalau saya bahasa Bugis, harus lomba bahasa Bugis dari Bu Ani. Iya, makkoniro kapang, madeceng, tatajenni assele'na Dewan Juri, mudah-mudahan, mudah-mudahan hasilnya sesuai dengan keinginanta masing-masing, karena satu ji juara satu, satu ji juara dua, satu juara tiga. Ada favoritnya? Karena Dewan Juri ini aslinya sastra S2 bahasa daerah, S1 bahasa daerah, S2 bahasa daerah. Tidak salah saya memilih juri. Ya, tidak salah saya memilih. Beliau itu bukan Pokja 1, dia Pokja 2. Pokja 2, tetapi kita kemudian disupport oleh Pokja 1, Ibu Doktor Iriani Ambar. Jadi, hasilnya insya Allah tidak akan meragukan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, Ibu-ibu. Masya Allah ya. Di tempat ini kita tidak berlomba mencari menang. Dan kalah tidak berarti bahwa kita tidak berarti apa-apa, bukan gitu. Jadi, untuk Pokja 1 itu lebih inti kepada silaturahimnya. Bagaimana, Pak Indi? Oke. Oke, ya. Saya kira tadi semua, makanya kami agak lama merunut, dan insya Allah itu ada Allah menjadi saksi dan malaikat turut mengaminkan apa yang kami catatkan. Insya Allah tidak ada subjektivitas, tapi yang ada adalah objektivitas. Tadi apa yang disampaikan oleh Ibu Sekretaris Kota, tim penggerak PKK Kota, itu bisa juga secara bersama kita cermati. Dan saya pikir menjadi hal yang sangat luar biasa dari para pejabat lurah di Kota Parepare, luar biasa sekali. Bahkan tadi ada yang bisa sama sekali bahasa Bugis ya, tapi ternyata memampukan diri untuk bisa sebisa mungkin, karena itu menjadi tema kita, bahasa ibu. Jadi saya kira singkat saja yang akan saya sampaikan bahwa semua esensi terkait lansia itu ada di kelurahan kita, di 22 kelurahan. Hanya tadi dua kelurahan yang tidak ikut, mungkin terkendala di satu dan lain hal. Saya kira menjadi real buat kita, menjadi esensi buat kita bahwa jangan pernah mengabaikan lansia yang ada di sekitar kita. Apatah lagi ibu kita menjadi contoh konkret untuk memperlakukannya dengan baik. Saya kira dari tim juri satu seperti ini yang diungkapkan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekaligus masih ada dewan juri kedua. Ya. Ya, pakai bahasa Bugis. Oh iya, iya. Bahasa Bugis. Bahasa Bugis kan, bahasa Bugis ya. Iyani nawedding risseng laleng aluwana saloe, rekko meloraki riattengngi. Bettuanna, ketika kita misalnya melakukan sesuatu, kita tidak akan tahu, kita tidak akan memahaminya, dan kita tidak dapat mengukur bisa atau tidaknya kita ketika kita belum memulainya. ketika kita belum berada di tengahnya dan ketika kita belum mengaplikasikannya. Tentu ini adalah sebuah gebrakan besar untuk PKK, PKK Kota yang tentunya dicetuskan oleh Ibu Wali Kota Parepare, Ketua PKK Kota kita, dan itu sangat disupport penuh oleh Sekretaris PKK Kota Parepare, Ibu Wahyuni Khaliq. Terima kasih, Ibu. Kita beri aplaus dulu untuk beliau. Ya, ada juga ketua panitia yang luar biasa yang bersama kita pada hari ini sampai detik ini. Terima kasih, kita beri aplaus juga untuk ketua panitia kita. Ya, ibu-ibu, tadi kami sempat alat ya, apa namanya, kita menelisik dari penampilan peserta dari urutan pertama sampai terakhir. Itu luar biasa sekali sulitnya kami menemukan siapa yang terbaik dari yang terbaik. Semua ketua PKK ini sangat terbaik. Makessing bicarana, makessing to pappikkiade'na. Itu yang luar biasa yang ditampilkan pada hari ini. Sempat tadi saya memasang status di WA saya dan itu dinonton, dilihat oleh salah satu pakar dosen saya di sastra daerah. Beliau adalah mantan ketua prodi bahasa daerah di Universitas Hasanuddin, dan beliau mengapresiasi ini adalah gebrakan yang luar biasa dilakukan oleh PKK Parepare dan satu-satunya di Sulawesi Selatan. Iya, tapi hanya saja tadi ada beberapa yang perlu kami berikan masukan. Kami tidak perlu menyebutkan kelurahan mana, tetapi yang jelas luar biasa ya. Tadi ada beberapa yang tampil pada saat menggunakan, apa namanya, mengundang lansia itu kreativitas, ide yang sangat cemerlang. Hanya saja ada beberapa yang tidak memanfaatkan berinteraksi dengan lansia itu. Itu yang harusnya menjadi poin, tetapi justru menurunkan poin. Ada juga yang luar biasa tadi berinteraksi dengan lansianya, karena ada lansianya yang menggunakan bahasa daerah Bugis, itu justru mendongkrak poinnya. Ada juga bahasa Bugis yang bagus sekali. Mappammula ri bunge'na lettu ri cappa'na makessing riengkalinga. Naekiya ri wettu mabbicarana, de' isseng aga napau, nasaba sibuk manenni ro imonri tomatoatta, silessuretta, sibuk sama dengan urusannya. Kenapa? Karena tidak ada chemistry yang terjadi. Tidak ada bagaimana interaksi itu dimunculkan. Satu pesan saya, Ibu Bapak, ketika kita menyuluh, saya memang bukan penyuluh, saya adalah seorang guru. Satu kata kunci keberhasilan sebuah penyuluhan adalah ketika audiens kita terdiam. Itulah kata kunci penyuluhan sejati. Kesuksesan penyuluhan ketika kita bisa beradaptasi, ketika kita bisa berinteraksi dengan audiens kita, dan ketika audiens kita diam, membisu dan membeku, serta memberikan interaksi pada pertemuan, itulah penyuluh sejati. Demikian saja, demikian dari saya. Saya akhiri dengan sebuah pantun Bugis. Engka tau napoji manre pelleng, naseng makanja namanyameng, makkuniro pale wedding upedettukeng, makkuniro pale wedding upedettukeng, kuro semangat lari maneng tomalebbikeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada Dewan Juri. Ya, selanjutnya yang ditunggu-tunggu oleh 21 kelurahan yang tampil pada kesempatan kali ini, yakni pengumuman juara. Sudah siap? Siap. Ya, yelnya dulu satu kali. Lansia. Oke. Juara ketiga jatuh kepada nomor urut 4, Ketua PKK Kelurahan Lapate dengan nilai 198. Oke, selanjutnya juara kedua dengan nilai 163,2, yakni dari nomor urut 11. Siapa dia? Kelurahan Galung Maloang. Oke. Selanjutnya, juara ke-1 atau juara pertama dengan nilai 156,5, yakni jatuh kepada nomor urut 2. Siapa dia? Ya, itu tadi pembacaan juara-juara dari juara 2. Ketua PKK yang lainnya jangan berkecil hati. Semua yang disampaikan tadi semuanya bermanfaat dan semoga apa yang disampaikan tadi diaplikasikan di masyarakat sekitar kepada lansia-lansianya, dan semoga lansia-lansia kita tangguh. Ya. Kita berada di penghujung acara. Sekian dari saya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton tayangan ini. Semoga kita dapat bersua dalam konten-konten berikutnya ya. Pastikan untuk subscribe. Terima kasih.